Wel, bore da ffrindiau, siwr i chi, a chroeso mawr i chi i'r wers fyw yma. Wel, gobeithio bod chi wedi mwynhau gwyliau'r Pasg, a bod chi'n ôl, a bod chi wedi mewn gofrodi, mae'r tywydd yn braf. Gobeithio bod chi'n barod i gael hwyl ar Adobe Express heddi. Rowch wybod i ni pa ysgolion sy'n ymuno gyda ni, llwch chi roi neges yn y chat fan hyn ar YouTube, neu draw ar y ddolen streamiad. Allwch chi wneud hynny hefyd y thrawon, rhoi neges yn y chat. Neu, mae croeso i chi i ateb yr e-bost nes i ddanfon i chi bore yma gyda'r dolenni. A mae'r e-bost na ar agor dy fi fan hyn a allai gael eich cyfarchion chi i fyny ar sgrin. Felly rowch wybod i ni pa ysgolion sy'n ymuno gyda ni ar gyfer y wers yma. Iawn te, nawr ar gyfer y wers yma heddi, mae eisiau doi beth yno chi. Mae angen bod chi wedi mewn gofnodi i Adobe Express, a hefyd bydd angen bod chi'n gallu mynd at y dudalen tasgau, y dudalen ble mae'r gweithgareddau. A mae hwnna'n sgrolio fan hyn ar waelod y sgrin, adobe.gofod25, adobe/gofod25. A fyddwn ni'n cael golwg bach ar hwnna yn y man nawr. Cyn bod ni'n mynd draw at y dudalen weithgareddau, dewch i ni gael sôn yn gyflym iawn am reolau air, gwers i byw. Cofiwch allwch chi oedi yr fideo yma ty pryd mae'n siwto chi. Os ydw i'n mynd rhy gyflym, oedwch y fideo. Dwi yn mynd i fod yn gwneud y gweithgareddau ddwywaith ar y porwr ac ar yr iPad, felly mae hwnna'n mynd i roi chydig o amser ychwanegol i chi tra bod fi'n mynd nôl ymlaen. Ond os ydw i dal yn mynd yn rhy gyflym, yna mae croeso i chi oedi'r fideo. Croeso i chi hefyd i just ymuno am yr weithgaredd gyntaf, neu'r cwbl lot, mae lan i chi beth bynnag sy'n gweithio orau i'ch dosbarth chi. Yna, mae yna dysgrif ar gael i bawb. Tua 4 o'r gloch braw yma bydd Dom yn danfon e-bost allan i bob un o chi athrawon sydd wedi cofrestru ar gyfer y sesiwn, ac ar e-bost na bydd yna dysgrif allwch chi roi i bawb sydd wedi cymryd rhan heddi. Yn ola, mae ffordd allwch chi ennill gwobrau swag i'ch ysgol chi, a hefyd parti pizza trwy gymryd rhan yn y gwersi byw. Na gyd sy'n rhaid chi wneud yw cael naill ai 3 blwyddyn ysgol, felly enghraifft felly blwyddyn 4, 5 a 6, i gymryd rhan yn y gweithgareddau o amgylch y gwersi byw. Sdim rhaid i bawb ddod ar yr un pryd, felly rai o'r dosbarthiadau ddod heddi, rai neu'r efori, rai pnawn yma, beth bynnag. Ond os gewch chi 3 blwyddyn ysgol i gymryd rhan yn y gweithgareddau, just llenwch y ffurflen, athrawon, a wneith Adobe ddanfon swag ato chi. Os newch chi hwnna 2 gwaith, unrhyw bryd ar hyd y flwyddyn, yna wneith Adobe ddanfon parti pizza i'ch ysgol chi hefyd, sydd yn gyffroes iawn. Beth o'n i'n mynd i ddweud? O'n i'n mynd i ddweud rhywbeth? O ie, os mae cael 2 blwyddyn ysgol gyfan i gymryd rhan yn swnio'n chydig bach yn ormod, os ych chi mewn ysgol fawr iawn, a bydde fe'n haws i chi cael 100 o blant, mae hwnna'n opsiwn hefyd. Naill ai 100 o blant, neu 2 blwyddyn ysgol. Pyn bynnag o'r ddau na sy'n rwydda i chi. Right te, dewch i ni gael neidio mewn te a gweld beth ni'n mynd i fod yn neud heddi. Felly, dewch i ni gael y sgrin i fyny, dyma ni, a dyma'r dudalen heriau. Allwch chi weld fyna, dwi wedi agor hwn ar y porwr gan deipio, nes i agor Adobe Express, dyma fe ar y tab yma, dwi wedi mewn gofnodi ac agor Adobe Express, a wedyn agor tab arall, a nes i deipio mewn ar y tab yma, adobe.ie/gofod25. A mae hwnna'n dod â chi i'r dudalen yma ble mae'r tasgau ni'n mynd i fod yn gwneud heddi. Nawr, os ych chi'n defnyddio iPad neu rhywbeth sy'n gallu sganio cod QR, yna allwch chi sganio'r cod QR sydd ar sgrin fyna nawr. A os athrawon licech chi gael ragor o wybodaeth am yr gwobrau a'r parti pizza, mae'r wybodaeth llawn i gael ar waelod y dudalen tasgau yma. Felly, athrawon, lle chi sgrolio reit i waelod y dudalen yma, a mae yna fwy o wybodaeth ar gael i chi fyna am y gwobrau, y swag a'r parti pizza. Beth yw'r gwobrau? Hwna'n gwestiwn fi'n cael yma. Pethau fel sticeri Adobe Express, llyfrau, nodiadau, pensiliau, prenau mesur, pensiliau lliw, dwi wedi gael pob math o bethau. Right, dewch i ni gael gweld beth i ni'n mynd i fod yn neud yn gyntaf heddi. Dewch i ni gael sgrolio lawr i'r weithgaredd gyntaf. Dyma ni, gweithgaredd 1 heddi yw, i chi yn mynd i fod yn dysgu sut i greu fideo esbonio.
fideo esbonio. A teitl y fideo esbonio yma yw Y Ddaear yr Haul a'r Lleuad. Nawr, ni'n gwybod bod llwyth o bethau mas yn y gofod, ond y tri pheth i ni wedi gwybod amdano nhw hira, wrth gwrs, yw yr ddaear, le ni'n byw, a yr haul a'r lleuad, achos dyna'r ddau beth mwyaf amlwg a mwyaf mewn maint i ni pan ni'n edrych mas yn y nos, neu yn y dydd, wrth gwrs, ar gyfer yr haul. Dyna'r pethau mwyaf amlwg sydd lan yna yn y ffurfafau. Felly, ni'n mynd i greu fideo esbonio am y ddaear, yr haul a'r lleuad. Roet de, beth da fi fan hyn wedyn yw teitlau ar gyfer y gwahanol olygfeydd. Chi'n gweld nhw fan hyn, y teitl fan hyn, y teitl fan hyn. A wedyn mae yna sgript bach syml gyda ni o dan bob teitl. Nawr, mae croeso i chi symleiddio'r sgript yma i ddweud e'n symlach. Mae croeso i chi weithio mewn parau hefyd. Falle bod chi moyn llais eich partner chi ar eich fideo chi. A bod chi yn cyfnewid lleisiau fel bod chi a fwy nag un llais ar eich fideo chi, enghraifft. Beth bynnag, a chi'n gweld fan hyn bod mae 4 golygfa. 1, 2, 3, 4 golygfa. A dyna beth ni'n mynd i weithio yno nawr. Right, dewch i ni gael neud o draw i Adobe Express a dechrau arni. Nawr, yn gyntaf wrth gwrs, mae angen i ni fod yn defnyddio Express yn y Gymraeg, felly mi eisiau ni newid iaith Express draw. Wel, fel i ni'n neud hwnna, lan yn y cornel top, ochr dde, y sgrin, drws nesaf i'r gloch, mae da chi'r avatar yma. Nawr, ar eich cyfrifon hwb chi, mae hwnna yn liw glas goled, dwi'n meddwl. Felly, cliciwch ar yr avatar. Nawr, os mae Gymraeg yn barod, chi ddim eisiau chi wneud hwn. Mae hwn mwyn newid draw i'r Gymraeg. Cliciwch ar yr avatar, a welwch chi wedyn y gogen, y cog sy'n dweud settings. Clic ar hwnna, a mae hwnna'n agor y ffenest settings i fyny. Ac yn y ffenest yma, na gyd sy'n angen neud yw un peth, ar y gwymplen gyntaf yma, mae'n dweud English United States, clic, a dewis Cymraeg, sef y dewis nesaf yna ar dop y restr. Unwaith chi'n gwneud hwnna, llwch chi gau y ffenest gosodiadau yma i lawr, gan glicio ar yr X, a bydd y dudalen yn ailwytho, a dyma ni, i ni nawr defnyddio Express yn y Gymraeg. Right, wel, i ni'n mynd i fod yn creu fideo, felly chi gweld ar y tudalen cartref ni bod na un deilsen amlwg iawn ar gyfer hwnna. Yr un oren yma sydd yn dweud creu fideo. Felly cliciwch ar hwnna i ni gael dechrau creu ein fideo esbonio. Iawn, nawr, dwi ddim eisiau'r hydlyddio'n addysg, cyn i gau hwnna lawr. A'r peth cyntaf fi'n ei wneud yw rhoi teitl i'r ffeil. Felly lan ar y top fan hyn le mae'n dweud heb deitl. Dwi'n glicio mewn hwnna a dwi'n ei newid hwnna i ddweud fideo y ddaear haul lleuad. Neu chi'n meddwl fe, chi jyst dweud fideo gofod. Bydde hwnna'n rwyddach, bydde fe. Na fe. Right. A dyna ni wedi enwi'r ffeil. Nawr, ni'n barod i ddechrau. Wel, beth fi'n moyn ei gyntaf? Wel, dewch i ni gael fideo fel cefndir i hwn. Felly, dwi'n mynd i fynd i'r chwith, i'r cyfryngau. Right. A wedyn, dwi'n mynd i chwilio y fideos fan hyn. A dwi'n mynd i chwilio mewn fan hyn am... Beth lle i chwilio am? Lle ni chwilio am rhywbeth fel space? Beth am dreol hwnna? Space. A dyma ni, dros 5,000 o wahanol fideos o'r gofod. Felly, allech chi chwilio, allech chi chwilio am space, earth, rhywbeth fel yna, neu allech chi chwilio space, earth, moon. A chi weld, y fwyaf beth chi'n teipio mewn, y lleia o ganlyniadau chi'n cael. Felly, i ni yn mireinio ein chwiliad, i ni'n torri lawr wrth roi mwy o eiriau lan fan hyn yn y bar chwilio. Mae e'n lleihau y canlyniadau. A mae'n beth da bod ni'n cael llai o ganlyniadau, achos beth sy'n digwydd yw mae e'n mynd yn fwy a fwy agos i beth i ni siŵr o fod yn moyn gweld. Yn hytrach na just y gofod, dwi nawr yn gweld 317 o ganlyniadau ar gyfer
beth da fi? Y ddeiar a'r lleuad. Nawr, os na i roi sun hefyd, yna, gai llai byth to, 110, a nawr dwi wir wedi hidlo hwnna lawr, yn dwi, i beth dwi eisiau weld. Right, wel, beth na i fynd am te, beth a iawn, mae rhaid yn ffantastig, hyfryd. Waw, fi'n licio hwnna, chi'n gweld hwnna'n zoomo mas fyna o'r ddeiar. Cool. Licen i weld naill ai'r hael neu'r lleuad, dwi'n meddwl. Felly, na i sgrolio to. Hwn, fi'n licio hwn. Y lleuad ni tu ôl y lleuad yn gweld y ddeiar. Hwna'n cool. A mae'r hael draw fan y pellter. Perffaith. Right. Clic ar hwnna, a dyna hwnna wedi gosod. Right, nawr, ar hyn o bryd, mae y fideo yma yn 20 eiliad o hyd. A mae hwnna'n rhy hir ar gyfer just un golygfa, ond dwi ddim yn mynd i dorri fel lawr nawr, na i wneud hwnna nes ymlaen. Right, nawr, mae eisiau nawr teitl y fideo arna. Eisiau teitl y fideo, felly dwi'n mynd i fynd draw i testyn ar y chwith. A dwi'n mynd i ychwanegu testyn. Dyma ni. A dwi'n mynd i roi y teitl. Wel, beth yw'r teitl yw, dechrau sgrolio lawr, y ddeiar, yr hael, a'r lleuad. Ia, nawr. Dechrau roi hwnna mewn. Y ddeiar, coma, yr hael, a'r lleuad. Nawr te. Stym... Nawr e, fellwch chi gael sgwrs am atal nodi fan hyn yn eich dosbarthiadau, fi'n siŵr bydd y thrawon joio hwnna. Stym angen y coma na arna i, ond mae hwnna'n cael ei alw'n atalnod rhydychen, Oxford coma, achos mae e weithiau yn neud eich brawddegau chi yn fwy synhwyrol os i ni yn rhoi coma ychwanegol. Stym, pan i ni'n rhestru rhywbeth, does dim mewn gwirionedd angen coma cyn yr ar. Ond beth sy'n digwydd yw, os chi ddim yn rhoi fe, weithiau yn pobl yn meddwl bod ni'n siarad am y ddeiar a'r hael a'r lleuad, fel sy'r hael a'r lleuad yn ddoi beth wedi cyfuno ni. Ond dwi'n moyn rhaid ni bod yn dri pheth ar wahân. Felly dyna pam fi wedi rhoi'r coma ychwanegol yn mewn. Right, pa wedi cwmpa gysgu na, tra bod fi'n siarad am atal nodi fyna. Right, dwi'n mynd i ddefnyddio cynllun testyn dynamig, dwi'n meddwl. Cynllun testyn dynamig. Roedd gyda'r cynllun testyn dynamig, allai gydio nawr yn yr ddolen yma fan hyn, yn y cornel, allai lusgo hwnna, chi gweld ar awr te, allai staco hwn lan fel hyn. Nawr, fi'n mynd i wneud hwn eto ar yr iPad, pidwch yn phoeni, cymrwch eich amser, iawn, pidwch yn rithro, ond cyn mynd at yr iPad, yn sicr dwi eisiau newid lliw y testyn yma, achos yn y D yma, dwi'n mynd i weld e gwbl. Felly, draw ar y chwith, dwi'n mynd i newid lliw y llenwad i fod yn wyn. Dwi'n jyst wedi gwneud y coma, achos bod fi wedi dewis e. Tewn to. Lliw y llenwad i fod yn wyn. Na fe. Right, a wedyn... Undo. Dad wneud, nôl o fi. Clic ar y testyn. A nawr, dwi eisiau dewis ffont arall. Dwi'n hoffi o'r ffont yna. Felly, allai ni fynd mewn i fynd hyn y ffontiau argymhellir, gweld y cyfan, a mae rhain mewn categoriau yna, chi'n gweld, penawdau sy'n sefyll allan, neu gwelededd uchel, felly bod nhw'n yn hawdd i'w gweld. A chi'n gweld fan hyn, mae yna wahanol categoriau i gael. Walla i mewn i'r rhai gwelededd uchel na, felly bod yna'n syniad da. Dyma ni. A os rhywbeth fan hyn yn sefyll mas i fi, felly, ewch trwyddo, meddyliwch am y ffont i chi moyn, rhywbeth sydd yn hala chi feddwl felly am y gofod, dyma ni, dwi'n licio hwn, mae'n hala fi feddwl am y gofod. Mae'n edrych fel yr sgrifen ar yw ochr, yw llong ofod, yn dwi. Right, gret. Felly, dyna yr un cyntaf di wneud, y peth ola na i wneud roi amlinell ar y testyn na, dwi'n meddwl, outline, amlinell ar y testyn. Felly, na i gau'r ffontiau argymhellir gyda'r X, a dyma fi nôl yn golygu'r testyn, a nawr, allai ychwanegu amlinell wrth ddod draw fan hyn, dyma'r lliw y llenwad,
allai ychwanegu trwch yr amlinell. Llusgo hwnna i fyny, chi'n gweld mae wedi ychwanegu'r amlinell na i fi. A wedyn allai ddewis y lliw. Mae'r llwyd na'n eitha neis. Eitha licio'r llwyd. Ond allai newid y lliw gan glicio'r y blwch llwyd yma. A dewis lliw gwahanol. Licio'r glas tywyll na. Neu chi'n mynd am lwyd tywyll. Neu hyd yn oed di. Ni'n licio'r glas tywyll na fyna. Neu rhyw borffor tywyll. Mae'n gweithio neis yn dweud. Right, a dyna ni'r olygfa gynta. Mae'r fideo cefndirol wedi wneud a mae'r teitl mewn hefyd. Gret. Dewch chi gael chwarae hwnna test, sôn chi. Gan glicio lawr gweilo fan hyn ar y botwm chwarae yn y llinell amser. Dyna ni, dwi'n gweld y fideo yn y cefndir a mae'r test yn fyna yn y blaen. Ydy mae'n rhy hir, dwi ddim yn poeni am hwnna am nawr. Right. Draw i'r iPad i gael wneud yr un peth, dwi'n meddwl. Felly cymrwch chi'ch amser, sortwch chi mas eich ffont. Dwi'n mynd i wneud yr un peth nawr ar yr iPad. Felly dyna yr iPad i fyny. A os chi'n cofio'r peth cyntaf nes i ar yr iPad oedd, peth cyntaf nes i draw ar y porwr, oedd clicio'r y delsen oren sy'n dweud creu fideo. Right, nawr. Enwi'r ffeil. Wel, dych chi fi gael gwared hwn. Nawr te, a enw hwn yw fideo Gofod 2025. Right. Nawr te, dwi eisiau chwilio nawr am y cefndir yma. Felly, es i'r cyfryngau'r chwith, lan i'r fideos, a chwilio, wel, chi gofyn gyntaf nes i chwilio am space. Iawn. A wedyn nes i chwilio am space, earth. Wedyn nes i chwilio am space, earth, moon. Felly, llwch chi roi beth bynnag chi moyn mewn. Fi yn licio just chwilio am y gofod hefyd, achos chi yn cael pethau cool, lliwgar, fel hyn. Am hwnna'n cool, ynddo e? Fi'n licio hwnna. Lliwiau na'n anhygoel. Right, testyn te. Am testyn ar y chwith. Ychwanegwch eich testyn ar y top. A dwi'n mynd i deipio mewn hyn y ddeiar. Coma. Yr hael. Coma. Ar lleiad. Right. Nawr, rhywun beth to, dwi'n mynd i gweld, ydych chi gael newid y testyn i fod yn wyn. A o'n i yn hoffi'r cynllun testyn dynamig na, achos pan chi gweld beth chi'n gwneud, chi'n torri i wahanol linellau. A mae yn gweithio neis ar 2 linell gyda'r y 3 enw, y ddeiar, yr hael a'r lleiad. Right, mae hwnna'n edrych yn iawn fel yna. Beth sy'n eisiau fi wneud te yw ailfeintio fe. Nawr, gallwn fod fwy yn y canol yr hwn, dwi'n meddwl, na beth oedd e draw ar y porwr. A mae eisiau fi gael ffont. Felly, allai jyst sgrolio draws fan hyn, chymod y gweld os yna ffont fan hyn sydd yn cydio. Neu, wrth gwrs, allwch chi fod yn draddodiadol a dewis y gwimplen ffontiau a jyst sgrolio trwyddo. A mae hwnna'n ffordd neis o'n ni, achos bydd y ffontiau cryf yna sy'n gweithio'n dda fel teitl yn neidio i ffwrdd o'r rhestr. Enghraifft, mae'r barber na fyna nawr, mae hwnna'n neidio i ffwrdd, yn dweud? Yna bod fi dewis y sa'n lygo fe. Na i gario ymlaen sgrolio. Chwilio am y rai na sydd yn neidio i ffwrdd ac yn edrych yn gryf ac yn drwchus. A hefyd, chybod, rhywbeth tymed bach yn ffuglen wyddonol, tymed bach fel sy'n fe'n perthyn yn y gofod. Mae hwnna'n un da, ydy. Mae hwnna'n un ardderchog, arbennig. Right. Na fe. Ddeiar, yr hael a'r lleiad. Right. Amlinell. Na i wneud amlinell, ie. Tap. Right. Tap ar hwnna. A na i newis amlinell. Ddi, felly. Lan a fe. Gret. Gweithio yn wych. Right. Nawr te. Be fi di wneud? Be fi di wneud? Gan i. Na fe. Right, iawn. Wedi wneud ar yr iPad. Right, draw a fi te nôl i'r porwr i weithio ar y cam nesaf. Felly, ydych chi'n gael yr iPad i ffwrdd. Porwr nôl, a dyma ni'n barod am y cam nesaf. Right, wel,
Y cam nesaf yw, dwi eisiau ychwanegu cymeriadau neu recordio fy hunan yn cyflwyno yr sgript syml. Iawn? Nawr, pryd o'ch y ffoen ni'n ormodol am ddweud y sgript yn unio fy mae, cywch chi ddweud yn eich geiriau eich hunan. Nawr, y sgript cyntaf sydd dyn ni ar dudalen heriau yw hwn. Helo bawb, dewch i ddysgu am y ddeiar, yr haul a'r lleiad. Felly, dim angen i chi gael hwnna'n berffaith os e. Iawn? Lle fe fod rhywbeth tebyg i na. Nawr, ar gyfer fideo sbonio, mae'n neis gweld pobl neu cymeriadau ar y sgrin. Felly, dwi'n mynd i fod yn defnyddio ar y porwr animeiddio'r cymeriadau, gan fynd i'r cyfryngau, ac ar yr iPad dwi'n mynd i fod yn recordio fy hun. Nawr, allech chi fod yn recordio hun ar y porwr hefyd os ydych chi'n licio, a gweld eich hunan ar y sgrin. Felly, dwi wedi mynd i cyfryngau gyntaf, fideos, a dwi'n mynd i ddewis animeiddio cymeriad. Iawn? A dwi hefyd, cyn dechrau, dwi'n mynd i wneud siŵr bod fi nôl ar ddechrau'r fideo. Fel la. Right. Cyfryngau, fideos, animeiddio cymeriadau. Nawr, mae eisiau dewis cymeriad addas. Nawr, gallai hwn fod yn rhywun sy'n edrych fel chi, neu gallai fe fod yn rhywbeth sy'n edrych fel estron, fel alien, os ydych chi eisiau, rhywbeth fel yna. Neu gallai fe fod yn ofodwr, neu'n ofodraig, mae rheina i gael mewn hefyd. Felly, dywyswch unrhyw gymeriad ych chi moyn o'r cymeriadau sy'n gallu cael ei animeiddio fan hyn. Ac yna, beth sy'n bwysig i wneud yw i gael cefndir tryloiw. Dyn ni ddim yn moyn cefndir. Right, nawr te, fi'n barod i recordio fy llais. Trowch y botwm gwella lleferydd ymlaen, mwyn cael gwared o sŵn pawb sydd yng nghefndir eich fideo chi. Pawb arall yn dosbarth, byddai'n cael gwared ar sŵn nhw o'r fideo. A fi'n barod i recordio. Chi'n cofio'r sgript? Helo bawb, dewch i ddysgu am y ddeiar, yr haul a'r lleiad. Right, dyma ni bant y fi te. Mae'n clicio recordio, yn cyfri fi lawr, bant y fi. Helo bawb, dewch i ddysgu am y ddeiar, yr haul a'r lleiad. A chi'n gweld, o'n i wedi oedi ychydig fyna ar y diwedd cyn clicio gorffen. Peidiwch ag rithro i clicio gorffen, iawn? Jyst bod y bwlch bach ar y diwedd gyda chi, bydd hwnna'n helpu chi pan ni'n tecluso'r olygfa mae fyny. Iawn? Felly, beth sy'n digwydd nawr yw, beth cyntaf mae'n neud i cael gwared o'r sŵn pawb arall yng nghefndir y dosbarth. Yna mae mynd i symud ceg yr cymeriad yma i matcho, i gyfannu gyda beth mae'n llais i wedi gweud. Iawn? Mae'n mynd i lip-synco fy llais i geg y cymeriad. Yna mae'n mynd i ryndo ar tôn yn llais i, ac penderfynu os eisiau'r cymeriad edrych yn hapus, yn drist, pa fath o symudiadau sy'n angen. Right, a dyma ni, mae'r cymeriad nawr wedi cael ei osod mewn ar yr olygfa. Iawn? A chi gweld, achos bod fi wedi dewis cefndir tryloiw, does dim bocs tu ôl iddo fe sydd yn gweithio lot yn well, yn dweud. Nawr, allai ailfeintio hwn nawr. Dwi'n meddwl wedi cael ein eitha mawr fel hyn. Dyma ni. A beth am i ni gael clywed hwnna? Dwi'n mynd i glicio chwarae nawr, dewch i ni gael gweld yr olygfa. Helo bawb, dewch i ddysgu am y ddeiar, yr haul a'r lleiad. Cool. Right. Nawr, a chi'n gweld wedyn beth sy'n digwydd yw, mae'r cymeriad yn diflannu achos dyna pryd nes i glicio gorffen pan o'n i'n recordio hwnna. Iawn? Felly, chi'n modd, dwi ddim angen gweddill yr olygfa yma. Unwaith mae'r cymeriad yn stopio siarad, gall yr olygfa yma orffen. Felly, be fi'n wneud yw, yn syml iawn, yw cydio yn ymyl ochr dde yr olygfa, a llusgo fe nôl, dyna ni, just fel bod e, dwi ddim yn moyn bod e, os mae'n fel yna, chi gweld, os mae'r olygfa chydig yn hirach na'r cymeriad, mae'r cymeriad, reit ar ddiwedd yr olygfa, just yn mynd i, ddiflannu, a dwi ddim yn licio hwnna. Felly, be fi'n wneud yw, just wneud yn siŵr bod diwedd yr olygfa, just fel yna, fel bod fi'n gwybod bod y cymeriad na reit i'r diwedd. A dyna pam y dywes i'r bwlch bach na
ar ddiwedd y lleisio cyn clicio gorffen. Right, dewch i ni gael gwylio hwnna to. Helo bawb, dewch i ddysgu am y ddeiar, yr haul a'r lleuad. Mae hwnna yn wych. Fi yn dwlu ar animeiddio'r cymeriadau yma. Dwi'n meddwl bod e'n ardderchog. Right, nawr, draw i'r iPad. Nawr, mae modd i chi ddefnyddio cymeriadau yn yr iPad, ond mae'r broses ychydig yn hirach. Felly, ar gyfer yr iPad, dwi'n mynd i recordio fy hun. Iawn, dwi'n mynd i recordio fy hynna. Mae'n rwyddach ar yr iPad na defnyddio cymeriadau. Mae dal yn cool iawn. Ac yn gwneud defnydd o'r camera, wrth gwrs, sydd yn ar yr iPad. Felly, cyfryngau ar y chwith, a lan ar y top, o dan fideos, chi'n gweld, mae'n gweud recordio eich hun. Tap ar hwnna te. Felly, bydd eisiau chi i achiogi caniatau'r fideo i wneud rhywbeth. A dyma ni, roi, co ni. A dyma fi fan hyn ar yr iPad. Iawn, felly, chi'ch chi fframio fe yn well, os ych chi eisiau. Neu'n siŵr bod chi digon agos. Neu nodyn o ble mae'r camera ar yr iPad. Iawn, achos bydd e ddim lan ar y top, bydd e draw ar yr ochr. Felly, newch yn siŵr bod chi'n siarad i'r camera. Sy'n golygu bod chi'n gorfod, mynd i ryw osgo ryfer i wneud hynny. Felly, fi lawr yn ymhwrgwd fan hyn nawr, fel chi gweld ar y sgrin. Reit, a di chi ddim yn gweld hwnna, mae sgrin y iPad wedi rhewi. Fi'n gallu gweld yn hynna fan hyn ar yr iPad, dwi ddim cweit i dangos lan yna. Reit, unwch chi'n barod, allwch chi ddechrau recordio. Fi'n mynd i wneud hwnna nawr. Yn cyfri fi lawr, 3, 2. Helo bawb, dewch i ddysgu am y ddeiar, yr haul a'r lleuad. Ac yna stopio recordio. Na fe, chi'n gweld y ffenest fach nawr fyna. Dyna beth o'n i'n gweld yr holl amser yna. Os chi'n hapus gyda fe, cadw'r recordiad. A dyma ni, mae'n gosod yna ar yr olygfa. Gret. Chi'n gweld lawr fyna ar y llun eich amser, yr un peth mae e fyna yn hirach na, yn fyrrach na gweddill yr olygfa, yn diwe. Right, na i ailfeintio hwnna. Dwi ddim yn gweld e'r foment achos mae dal yn prosesu. O, na fe, mae wedi prosesu. Dyma fe. Gwych. Nawr, beth bydden ni'n dweud wrthych chi wneud gyda hwn yw, achos does dim modd cael cefndir troloi, wrth gwrs, ond mae modd i ni dynnu'r cefndir. Felly, chi'n gweld y cyfeillgar draw fan hyn, ar yr ochr chwith, lan ar y top. Ble mae'n lawi? Fan hyn, mae'r fan hyn, draw ar yr ochr chwith. Allai glicio ar hwnna, a mae hwnna yn mynd i dynnu'r cefndir o'r fideo. A mae hwnna'n cymryd bach o amser i wneud, sy'n mysio chi boeni, mae hwnna'n iawn. Ond beth allai i wneud yn y cyfamser yw felly wneud bach o waith fframio. Lle bod fi moyn rhoi fi draw fan hyn ar y dde. Neu lle chi fynd i'r chwith. Na, fi'n meddwl bod y dde yn edrych yn well. A wedyn, ble fi moyn y testyn, wel, testyn draw tyma bach te. Rhywbeth fel yna. Right, nawr, mae'r fideo yn cuddio'r testyn ar hyn o bryd, ond na ni, unwaith fi'n tynnu'r cefndir, dyw e ddim. A chi'n meddwl beth sy'n cool yw, pan i fi'n symud nawr ar y fideo yma, fi'n mynd i fod yn mynd dros a dan, fi'n mynd i fod yn cuddio'r testyn ychydig bach. Dewch ni gael gweld e, dwi'n meddwl bydd hwn yn gweithio'n gret. Helo bawb, dewch i ddysgu am y ddeiar, yr haul a'r lleuad. Fab, mae hwnna'n wych. Right, nawr, lawr ar y llun eich amser, mae'n dweud y ddeiar yr haul a'r lleuad, achos bod fi ar hyn o bryd wedi dewis y testyn. Os na sgrolio nôl i ddechrau'r olygfa le fi'n gallu gweld fi, dyma ni, tap arno fi, y fideo, right, nawr i fi'n gallu gweld beth yw hyd o'r olygfa yma. Ia, chi'n gallu gweld y clip fideo byr ac o dano fe yr olygfa reiddiol sy'n hir. Felly beth chi'n neud ar yw tap a tynnu hwnna nôl. Dewis hwnna. Tynnu hwn nôl. Dyna ni, fel bod ni ar yr un hyd. Gret. Iawn. A na hwnna wedi wneud, fi'n credu. Helo bawb, dewch i ddysgu am y ddeiar, yr haul a'r lleuad. Perffaith, perffaith. Right. Dyna'r olygfa gynta wedi wneud.
felly dewch chi'n neidio draw i'r porwr, achos be ni'n mynd i wneud nawr yw'r un broses ar gyfer y golygfeydd eraill. Iawn, unwch chi'n neud un gynta, mae'n hawdd. Neud un gynta sy'n fwy anodd, achos chi'n gofod dysgu'r sgiliau i gyd. Right, dyma fi te, fi'n nôl ar y porwr, a fi'n barod ar gyfer y olygfa nesaf. Felly dwi'n mynd i glicio ar y plus bach fan hyn, lawr ar y llinell amser, ac ychwanegu golygfa wag. Clic ar hwnna, a dyma'r olygfa wag. Nawr, beth yw'r olygfa nesaf te? Wel, dyma ni, beth yw'r dydd a'r nos? Beth yw'r dydd a'r nos? Right, wel, fel allwn ni ddangos hwn. Beth am i fi to fynd i'r cyfryngau, fideos, a falle bod chi'n gwybod, fi'n chi siŵr o fod yn gwybod, mae dydd a'r nos yn digwydd oherwydd bod y byd, yr ddeiar, yn troi chi, yn spinno, yn troi. A mae'r ochr sy'n gwynebu at yr haul yn cael dydd, yn gweld dydd, ond mae'r ochr sydd yn gwynebu ffwrdd o'r haul yn y tywyllwch ac felly yn y nos. A mae'n cymryd 24 awr i'r byd i droi o amgylch fel pel, i droi o amgylch unwaith. A dyna pan bod dydd a nos yn cymryd 24 awr i ni. Right, felly, eto fi moyn chwilio felly am fan hyn, wel, yn sicr tro mynd, dwi ddim yn poeni am y lleiad, felly beth am i chwilio am rhywbeth fel Earth, Sun. A i fi, fi moyn gweld, chi'n bod, na fe, mae hwn yn un gwych achos chi'n bod, mae'r ochr yma yn y nos achos mae'n gwynebu ffwrdd o'r haul. A ni'n gallu gweld jyst yr ymyl golau na fyna bod nhw mewn golau ddydd achos bod nhw'n gwynebu at yr haul. A mae hwnna'n, chi'n bod, yn portreadu'r stori ni moyn dweud fan hyn yn wych. Felly chi'n chwilio am rhywbeth sy'n, chi'n bod, mae hwn yn un da hefyd, le ni'n gweld y wawr dros y ddeiar fyna. Felly chwiliwch am fideo sy'n yn mynd i ddangos rhan o'r ddeiar yn gwynebu at yr haul mewn gwirionedd. Right. Chi'n bod beth, plaen o'n i'n hoffi, oedd yr un gyntaf na. Na fe. Mae hwnna mewn. Felly, llwn ni nawr roi ein teitl. Iawn, a'r teitl wrth gwrs, sa'n ôl y dudalen heriau yw Beth yw'r dydd a'r nos? Beth yw'r dydd a'r nos? Felly, testyn, ychwanegwch eich testyn, a teipio'r teitl i fewn. Beth yw'r dydd a'r nos? Dyna ni. A unwaith to, i fi falle mynd i ychwanegu'r cynllun testyn dynamig, fel bod fi'n gallu stacio'r ein lan fel hyn. Lygo hwnna, mae'n cool. To, dwi'n meddwl bod ni'n mynd am liw llenwad gwyn, amlinell drwchus, a falle am liw gwahanol tro ma, falle yr glas. Gret. Nawr, oedd y testyn gyda fi yn yr olygfa gyntaf draw yn un ar y chwith, o'r felly tro hyn na'i newid a roi fe draw ar y dde, felly, lan fan hyn. Mae hwnna'n gweithio'n hyfryd fel yna, dwi? Iawn. Felly, mae da fi hwnna wedi wneud. Wel, man o man fi fynd syth i'r cam nesaf, sef animeidio cymeriad. Nawr, allech chi ddefnyddio yr un cymeriad, neu allech chi ddefnyddio cymeriad arall, allech chi hyd yn oed ddefnyddio cymeriad arall a cael ffrind i chi i leisio fan hyn. Fel bod, mae chi sy'n creu'r fideo, felly bod doi lais ar eich fideo chi, eich llais chi ac llais eich ffrind. A bod chi'n cyfnewid gyda cyfrifiaduron eich gilydd i recordio, neu felly bod chi'n gweithio mewn para beth bynnag. Felly mae lan i chi yn llwyr beth licech chi wneud fan hyn. Right, nawr te, wel, na i ddefnyddio fi yn hoff iawn o'r estron yma, o'r alien yma, felly dwi'n i ddefnyddio'r un cymeriad to. Right, felly fan hyn, dwi'n mynd i fynd i'r cyfryngau, fideos, animeiddio cymeriadau. A os fi'n defnyddio'r un to, mae popeth yn barod ar ynghyfer i. Mae'r cefnir yn dryloiw, mae'r cymeriad fan'na. Yr unig beth sy'n eisiau gwneud bob tro yw troi hwn ymlaen, gwella'r lleferydd, i gael gwared o'r sŵn cefndiron yna. Iawn? Clicio recordio, a i fi'n barod i fynd. Nawr, cyn bod chi'n neud na, meddyliwch am beth chi'n mynd i ddweud. Nawr, peidwch y phoeni am gael y sgript yma berffaith. Dyma'r neges, chi'n bod, heb hyd yn oed edrych ar sgript, beth yw'r neges dwi eisiau gweud fan hyn yw bod mae'r ddeiar yn troi,
mae'r ochr sy'n gwynebu'r hael mewn dydd, a mae'r ochr sy'n gwynebu i ffwrdd yn y tywyllwch yn cael nos. Iawn? Felly, gwedwch hwnna yn geiriau eich hunan. Gwedwch mewn ffordd sy'n gwneud synwyr i chi. Right, a bant a ni te. Mae'r byd yn troi, ac mae'r ochr o'r ddaear sy'n gwynebu at yr hael mewn dydd, ond mae'r ochr sy'n gwynebu i ffwrdd ac yn y tywyllwch yn cael nos. Sylwch chi to bod fi'n rhoi'r bwlch na, cyfri yn dawel i 3 ar ôl gorffen siarad cyn clicio ar y bwtwm gorffen. Mae hwnna'n meddwl pan ni'n torri diwedd yr olygfa nôl, does dim angen poeni bod ni'n torri geiriau i ffwrdd. Does dim eisiau poeni gormod bod fi'n tocio ychydig o'r llais i ffwrdd. A chi'n gwybod beth sy'n digwydd nawr, mae e'n gwneud yr un peth, mae e'n sorto mas yr llais, mae e'n animeiddio'r gwefusau, yna mae fe'n penderfynu sut i animeiddio gweddill y corff. Iawn, mae bron o fod yn barod, byddwn ni'n dweud, ydy bron o bod ar ben. Mae'n broses eitha cyflym. A dyna ni. Dyna'r cymeriad mewn. Nawr, dewch i ni gwylio fe. Fi'n meddwl falle bod yna un jobyn bach sy'n eisiau i fi wneud gyda'r cymeriad y tro yma. Dewch i ni gwylio i weld os ydw i'n iawn. Mae'r byd yn troi, ac mae'r ochr o'r ddaear sy'n gwynebu at yr hael mewn dydd, ond mae'r ochr sy'n gwynebu i'r ffwrdd ac yn y tywyllwch yn cael nos. Right, mae hwnna, fel mae'n digwydd, yn gweithio'n berffaith, ond weithiau mae rai cymeriadau yn tueddu i bwyntio at un ochr neu'r llall, felly bod nhw'n yn edrych i'r chwith neu'n edrych i'r dde. Nawr, gyda hwn, gyda fi, fel mae'n digwydd, mae'n gweithio'n iawn fel mae fe. Ond os ydych chi gymeriad sy'n yn edrych i'r chwith, a chi'n rhoi nhw ar chwith y dudalen, mae'n bach yn rhyfedd achos mae'n edrych i ffwrdd o'r dudalen. Nawr, rhywbeth allwch chi wneud i ddatrys hwnna yw mynd i'r safle fan hyn, a allwch chi troi yn llorweddol. Iawn? Flipio fe yn llorweddol. Nawr, gyda fi, fel fi'n dweud, mae'n gwynebu'n mlaen, felly mae'n iawn. Ond os ydych chi'n teimlo, mae'n gwynebu'r ffordd anghywir, trowch yn llorweddol, troi yll fyna. A bydd e'n troi fel. Nawr, os oes rhyw sgrifen ar y crys, ar gris y cymeriad, yna mae hwnna'n gallu edrych bach yn rhyfedd, felly peidiwch yn neud e fyna. Ond os na, a mae'n gweithio neis, mae hwnna'n gallu helpu chi. Os ydych chi ddim yn gallu neud yna bydden ni'n gweud, wel, felly bod rhaid i chi gadw'r cymeriad draw ar ochr yma bob tro a'r testyn ochr arall. Iawn? Felly dyna'r opsiwn olaf sydd â chi, wrth gwrs. Right, wel, chi'n gwybod beth, oedd yr cymeriad bron iawn yn llenwi'r olygfa gyfan fan hyn, ond mae yna, reit ar diwedd fan hyn, chi'n gweld mae'r cymeriad yn diflannu. Fyna. Felly mae'n sicr angen i fi docio, na fe, hwnna nôl. Just fel yna. Mae'r byd yn troi, ac mae'r ochr o'r ddaear sy'n gwynebu at yr hael mewn dydd, ond mae'r ochr sy'n gwynebu i'r ffwrdd ac yn y tywyllwch yn cael nos. Wel. Sa'n mwyn i chi, ond fi'n meddwl bod hwn yn cool iawn. Fi'n cael lot fawr o hwyl yn neud hwn. A chi'n gwybod, unwaith chi'n dysgu sut i wneud e, mae'n mor hawdd yn dweud i greu y fideos esbonio yma. Right, diolch chi gofyn ymlaen i'r olygfa nesaf. Nawr, mae tric gyda fi ddangos i chi. Yr olygfa nesaf yw beth yw ystyr blwyddyn. Nawr, yn hytrach na dechrau gyda golygfa wag, beth i fi'n mynd i wneud yw dyblygu'r olygfa yma. Wrth glicio ar y 3 dot ar y llinell amser a dyblygu. A nawr chi'n gweld bod da fi 2 gopi o hwn. Beth yw dydd a nos, beth yw dydd a nos. Nawr, ar yr un newydd, dwi'n mynd i gael gwared ar yr estron, ar y cymeriad. Clicio arno fe, a clicio delete, neu clicio ar y bin, i gwared arno fe. Right. Mae dal fyna ar yr olygfa cynni, dyna le fi moyn. Ond beth yw pam i fi moyn y copi yma te? Wel, yn hytrach na dechrau gyda blwch testyn newydd, a gorfod newid lliw y testyn, amlinell y testyn, dewis yr cynllun testyn dynamig, beth lle neud nawr yw jyst newid hwn, iawn? A beth yw ystyr blwyddyn, dyna beth sy'n eisiau.
Felly na I glicio mewn fan hyn, a newid y testyn, beth yw ystyr blwyddyn, mae'r cwestiwn. Iawn, a nawr allai just wthio fe o amgylch. A fi wedi arbed llwyth o amser yn hynna'n yn neud hwnna. Felly na just, dod nôl lan a trwch yr amlinell. A falle bod chi'n meddwl nawr, ond beth am y fideo yn y cefndir, sa'i moyn yr un fideo yn y cefndir. Wel, sgwlwch ar hwn, ni'n gallu disodli fe, replace, ni'n gallu disodli y fideo yma yn y cefndir. Gan just clicio yna fe. A chi'n gweld, mae yna fotwm sy'n ymddangos sy'n dweud disodli. A ni moyn disodli'r fideo yna gyda fideo arall. Felly na I ddewis fideo. Right, wel y tro yma, dwi eisiau dangos bod y byd yn troi o amgylch yr hael. Achos dyna beth yw ystyr blwyddyn, wrth gwrs. Dyna fan amser mae'n cymeryd y byd, y ddeiar, i fynd o amgylch yr hael unwaith. Mewn cylch enfawr. Felly, na I chwilio fan hyn am Sun Earth. Os na rhywbeth fan hyn sy'n dangos... Hyd yn oed felly jyst yr hael I hun. Chymod, sa'n bod fi'n mynd I gael yr hael gyda'r byd yn fach yn mynd o amgylch. Bydde hwnna'n gret. So ni'n gallu gweld yr ddeiar yn mynd o amgylch yr hael. Bydde hwnna yn hyfryd. Ond sa'n siŵr, beth am yr un ma? A dyna'r hael. Rwy'n dangos y ddeiar yn troi o amgylch e. O, dyma'r ddeiar. Na, mae fel sef e'n mynd trwy'r planedau, ynddo e hwnna. Felly, os na rhywbeth fan hyn, os ddim, mae digon o opsiynau I gael, ond os na un perffaith I gael na'r cwestiwn. Wel, mae hwnna'n dangos yr hael a'r ddeiar, mae fel sef e'n dangos bod ni'n teithio. Beth os fi'n gwneud Sun Earth Orbit? Felly, orbit yw'r gair ar gyfer troi o amgylch. 72 ganlyniadau. Falle, nawr te, so rhywbeth fresh fan hyn. Waw, na'n ddramatig. Na, dwi'n meddwl falle, na I fynd am yr un o'r hael, a'i nôl I just Sun Earth. Dyma beth ni'n neud pan I chi chwilio, mae rhaid I chi just trial gwahanol dermau chwilio. Wel, hwn te felly. Hwna, ia. Yr hael yw prif gymeriad yr olygfa yma, fydden ni'n dweud. Yr hael, achos ni'n mynd o amgylch yr hael, a mae'n mynd o holl ffordd o amgylch unwaith yw blwyddyn. Right, felly beth yw ystyr blwyddyn? Wel, ni barod tôn ar gyfer y cymeriad yn dyn ni. A mae'n chymod, eto mae'r sgript yma fan hyn, ond newch chi hwn yn geiriau hynna. Mae'r ddeiar yn teithio o amgylch yr hael mewn cylch enfawr, sy'n cymryd 365 diwrnod i'w gwblhau. Right, rhywbeth fel yna, iawn? Wel, bant y fide, cyfryngau, fideos, animeiddio cymeriad, mae'r cymeriad yn barod, cofiwch switcho hwn ymlaen, a bant y fi. Mae'r ddeiar yn teithio o amgylch yr hael mewn cylch mawr. Mae hwn yn cymryd 365 o ddiwrnodau, sef blwyddyn. Beth wedes I fan ar yn hollol wahanol i'r sgript? Ys dim ots. Gan pwyrch a phoeni am y sgript, jyst gwedwch i'r ffaith yng ngeiriau hynny. Mae wastad yn well bod chi'n defnyddio geiriau hynna I ddweud rhywbeth. Mae'n dangos bod chi wedi deall y pwynt. A dyna fe, mae wrthi nawr yn paratoi hwnna, dilyn yr un broses. Nawr te, beth I chi'n meddwl? O dwi'n haws I ddyblygu golygfa a disodli'r fideo a newid y testyn? Neu os well gyda chi ddechrau o'r dechrau gyda golygfa wag newydd sbon? Iawn? Ni'n edrych ar y ddau ddill yna yn y wers heddi. Roet te, mae hwn bron ar ben. A I ni bron ar ben hefyd gyda'r fideo. Mae un olygfa ar ôl dyn ni, sef beth am y lleiad. Iawn? Felly y lleiad yw seren y sioe y tro ma. Roet.
nawr te, le nawr, mae yna fwlch neis i'r cymeriad eto, da fi draw fan hyn. A hefyd, ar brofwch gyda fframio, falle bod chi moyn eich cymeriad i fod yn fach yn rai o golygfeydd, ac yn fawr mewn golygfeydd eraill. Yn eitha hwyl i fod yn fawr fel yna. Nawr gyda hwnna, dwi'n meddwl bod fi'n ei roi'r testyn yn y blaen, achos dwi'n mynd i gweld e. Felly na i ddod o'r testyn o flaen y cymeriad. A wrth wneud y cymeriad yn fawr ac yn fach, mae'n edrych fel bod e'n agosach neu'n bellach bant wrth y camera, yn dyw e? Sy'n effaith cool. Right, dewch i ni gael trial hwn te. Nawr, cyn i fi wneud na, chi'n gweld, mae'r cymeriad yn hirach na'r olygfa yn y cefndir. Sy'n meddwl bod eisiau fi ymestyn yr olygfa yma. Fel bod e'n llenwi fe. Right. Nawr, os ych chi'n ymestyn a chi'n rhedeg mas o fideo, chi'n gweld, gewch chi gefndir gwyn fel na sydd ddim yn gret. Felly, y ffordd i ddatrys hwnna yw i glicio ar eich fideo sy'n y cefndir a arafu fel awr. Chi'n gweld, lle ddod y cyflymder fideo yna o 100% lawr i 50% a nawr mae yn llenwi y gwacter yna. Right, dewch i ni gael gwylio'r olygfa yma te. Mae'r ddeiar yn teithio o amgylch yr haul mewn cylch mawr. Mae hwn yn cymryd 365 o ddiwrnodau, sef blwyddyn. Gwych. Yn dwylio ar hwnna, ffantastig. Right, yr olygfa ola te, sef y lleiad. Wel, newch chi glicio, newn ni wneud golygfa wag. Newn ni nôl i wneud golygfa wag. Ychwanegu golygfa wag, a tro ma, dwi eisiau y lleiad. Moon. Iawn, a mae yna 622 o ganlyniadau ar gyfer y lleiad. A'r syniad fan hyn yw bod yr lleiad yn mynd o amgylch yr byd, wrth gwrs. Iawn? Nawr, hefyd, mae hwn yn gret, achos mae hwn yn dangos i ni, dyw'r lleiad ddim yn cynhyrchu golau hunan. Pan ni'n gweld y lleiad yn tywynnu yn y nos, beth ni'n gweld yw golau'r haul yn adlewyrchu oddi wrth y lleiad, a dyna pam mae'n edrych fel bod e'n creu golau hun. Dim golau'r haul i ni'n gweld ar y lleiad yn sgleinio i ffwrdd wrth fe. A dyna pam mae'r lleiad yn newid siap yw yn bod ni fel y byd yn rhoi cysgod ar y lleiad. Felly mae'r haul yn tywynnu arno ni, a wedyn os mae'r lleiad ddim yn union tu ôl i ni, yna mae'r darn sydd ddim yn union tu ôl i ni, wrth gwrs yn cael ei oleio gan yr haul, ond mae gweddill y lleiad mewn cysgod, achos i ni yn rhoi cysgod dros y lleiad. A pan i ni'n gorchuddio fe'n llwyr, dyna pryd, pan mae'r lleiad i weld yn llwyr, pan i ni ddim yn rhoi unrhyw gysgod dros y lleiad, wel dyna lleiad lawn, wrth gwrs. Iawn. A i chi efo chi cael eclips. Eclips yw pan bod yr lleiad, naill bod ni yn cuddio golau'r haul wrth y lleiad, ond fel arfer, yr eclips go iawn yw pan mae'r lleiad rhwng y ddeiar a'r haul. Iawn, right. Dwi'n meddwl mai fi yw'r person gorau esbonio hwnna. Right, dewch i ni gael to mewn ar fideo na. A dyna fe. Right. Beth yw'n ni'n neud nawr yw y teitl. Felly, beth yw'r teitl? Beth am y lleiad. Beth am y lleiad. Text. Ychwanegwch chi testyn. Beth am y lleiad. Marc cwestiwn. Cynllun testyn dynamig. Lliw testyn gwyn. Amlinell. Pa liwau am drwyn? Amlinell lwyd ar gyfer y lleiad. A fe, iawn. Ia, gred. A felly na i gael y testyn lan fan hyn tro ma. Iawn, fi'n cael symud y testyn o amgylch. Cadw pethau yn ffres. Right, ni'n barod am y cymeriad. Barod i ychwanegu'n cymeriad. Felly, cyfryngau, fideos, animeiddio cymeriad. Beth yw'n moyn dweud? Hwna'n bwysig yn nhw. Lleiad yn cymryd tua mis i deithio unwaith o amgylch y ddeiar. A hefyd, lle chi just gweud hwnna, sy'n rhaid chi weid fwy'n yna, ond licen i ddweud, dyw'r lleiad ddim yn tywynnu, mae'n adlewyrchu golau'r haul. Dwi'n meddwl bod hwnna'n bwynt diddorol. Right, bant yn ni de.
Mae'r lleuad yn cymryd tua mis i gylchdroi unwaith o amgylch y ddeiar. A hefyd, dyw'r lleuad ddim yn tywynnu ei hun, ond yn adlewyrchu gole'r haul. A cofiwch am y bwlch ar y diwedd, yn helpu chi i docio diwedd eich golygfa yn daclus. Right. Nawr te, dyma'r cymeriad ôl am dod mewn, a ni bron iawn ar ben gyda'r fideo. Na gyd i'r licen ni'n ei nesaf yw ychwanegu cerddoriaeth dramatig yn y cefndir, a hefyd falle effaith trawsnewid rhwng bob golygfa. Byddwn ni ar ben gyda ein her gyntaf, gyda'n gweithgaredd gyntaf, sef creu y fideo esbonio. Ac wrth gwrs, allech chi fynd trwyddo hwn a roi llawer mwy o wybodaeth. Allech chi fod yn sôn am bob planed ar wahân, allech chi fod yn sôn am bobl yn teithio i'r gofod, allech chi fod yn siarad am loerenni y satellites sydd o amgylch y ddeiar, beth arall allech chi fod yn... Meddyliwch chi am yr holl wahanol olygfeydd allech chi ychwanegu i'ch fideo esbonio. Right. A dyna ni. Oedd yr cymeriad yn fawr tro etha, felly na i gael e'n fach tro yma. Fel chi'n i weld, mae'r cymeriad yn stopio siarad fan hyn, felly allai docio diwedd yr olygfa nôl. A dyna ni. Right, dyma'n fideo i te. Nawr te, dewch chi wedi cael ffindo cerddoriaeth addas. Felly, dwi wedi dod nôl ar pen chwarae, y linell ddi yma, nôl i ddechrau yr llinell amser. A i fi yn mynd i chwilio nawr am gerddoriaeth gefndirol addas. Felly cyfryngau ar y chwith, cyfryngau, a dwi nawr yn mynd i fynd i sain ar y top, sain. A dwi'n mynd i chwilio mewn fan hyn ar te am gerddoriaeth addas. A allwn ni ddefnyddio'r hidlydd y gyfer hwn. Beth am clicio ar y twndish fan hyn? Nawr y beth licen ni gael? Wel, beth am... pethau fel, licen ni gael, rhywbeth dramatig, dirgel falle, atmosfferig, a chi gweld mae eto'n hidlo lawr y gwahanol bethau sydd da ni. Lle chi nhw weld mwy, epig, bendant epig. Right, nawr te, os yna rhywbeth fan hyn, dych ni gael, a nawr beth yw'ch chi'n neud yw gryndo nhw. Nawr, peidiwch a dewis o beth sydd yn fyrch. Wel, mae rai o'r rhain yn 10 eiliad, 25 eiliad. Chwiliwch rhywbeth sydd yn hirach na'ch fideo chi. Mae'n fideo i, lle weld lawr fan hyn, yn 47 eiliad. Felly, dwi eisiau rhywbeth sy'n fwy na 27 eiliad, neu bydd y gerddoriaeth yn stopio. Right, mae hwnna'n funud, mae hwnna just drosto. Felly, na i fynd a trial beth am hwn de. Falle? Na. Ia, mae hwnna'n gret. Right. Clic ar hwnna, a mae wedi ychwanegu fe. Chi'n gweld y linell werdd yma lawr, hwnna yw'r gerddoriaeth ar y llinell amser. Nawr, bydd wedi ychwanegu hwnna ar lefel sain 100%. Sy'n iawn os oes dim llais mewn na, ond os oes troslais da chi, mae eisiau hwnna i ddod lawr o dan y llais yn dysau. Felly dwi'n mynd o lawr y lefel hwnna i ryw 15%, 15%. A dwi'n gwybod hefyd, reit ar ddiwedd y fideo, licen ni bod hwn yn pylu allan, fade out. Right, dewch i ni gael arbrofi hwnna, just dechrau'r fideo. Helo bawb, dewch i ddysgu am y ddeiar, yr haul a'r lleuad. Mae'r byd yn troi, ac mae'r ochr... Mae'n gred. Dwi'n meddwl bod y gerddoriaeth ychydig yn rhy grif. Dal i fod bach yn rhy grif. Felly, na i ddod lawr hwnna i 10%. Mae'n dibynnu ar eich trac chi mewn gwirionedd, a hefyd dibynnu ar pa mor glir yw'ch llais chi ar y recordiad. Helo bawb, dewch i ddysgu am y ddeiar, yr haul... Ie, mae hwnna'n well. Right, wel y cam olaf te yw i ychwanegu traws newid. Pan ni'n cyrraedd diwedd yr olygfa gynta, a mynd i'r un nesaf, dyma beth sy'n digwydd ar hyn o bryd. Mae'n torri, mae'n mynd o un i'r llall. Iawn, sy'n iawn. Dyna beth welwch chi ran fwyaf amser ar teledu yw siotiau'n torri iddi gilydd. Ond gyda'r fideo esbonio, mae'n neis i roi traws newidiad. Felly dwi'n mynd i glicio rhwng unrhyw ddoi olygfa, dim ots pa rai a gweud y gwir,
rhwng y ddau gyntaf yma, clicio ar y plus bach, ychwanegu traws newidiad. A dyma'r dewisiadau, allwch chi gael dipio i ddi, trochi wyn, toddi, gwthio, pontio, weipio. Nawr, chymod beth, fi'n mynd am weip, achos oedd e'n rhywbeth oedd yn cael ei ddefnyddio lot yn ffilmiau Star Wars, a dwi'n meddwl bod hwnna'n addas iawn. Weipio lawr, neu weipio lan. Hwnna'n cwl, weipio lan. Nawr, i arbed amser, allai wedyn glicio fan hyn le mae'n gweud defnyddio gyda phob golygfa, wneud e jyst roi'r effaith trawsnewid na ar bob un o'n golygfeiddi. Dewch i ni gael jyst dechrau gwylio'r fideo to. Helo bawb, dewch i ddysgu am y ddeiar, yr haul a'r lleuad. Gwylwch mas am y weip. Na fe, cool yn Mae'r byd yn troi, ac mae'r ochr o'r ddeiar sy'n gwynebu at yr haul mewn dydd, ond mae'r ochr sy'n gwynebu i'r ffwrdd ac yn y tywyllwch yn cael nos. A wedyn yr effaith weipio. Cool. Mae'r ddeiar yn teithio o amgylch yr haul mewn cylch mawr. Fi'n licio fel Mae mae'r hwn yn cymeriad cymryd fwy agos nawr. 365 o ddiwrnodau, sef blwyddyn. Weipio. Mae'r lleuad yn cymryd tua mis i gylchdroi unwaith o amgylch y ddeiar. A hefyd, dyw'r lleuad ddim yn tywynnu hun, ond yn adlewyrchu gole'r haul. A wedyn mae'r gerddoriaeth yn pylu allan. Lle chi roi slaid orffen gyda eich enw chi a'r cymeriad a gweud diolch am wylio. Croeso chi ychwanegu beth bynnag chi eisiau i hwn. Ond am nawr, fi ar ben gyda'r weithgaredd gyntaf yma. Os ych chi wedi gorffen, allech chi lawrlwytho gyda'r botwm lawrlwytho hwnna fel ffeil MP4. Nawr, os ych chi'n neud na, falle byddech chi moyn llusgo fe mewn i'ch Google Drive, neu mewn i'ch ffeiliau ar J2E efallai. Neu, os nag ych chi moyn lawrlwytho ffeiliau, achos mae hwnna'n gallu llenwi'ch dyfeisiau chi, allech chi glicio rhannu, a creu dolen gweld yn unig, a mae hwnna wedyn, fel cyhoeddi fideo ar YouTube, mae'n rhaid i clicio ar y ddolen gweld unig yn gweld eich fideo chi ac yn gallu chwarae fe ar y we. A mae hwnna ddim yn cymryd unrhyw le lan ar eich dyfais chi o gwbl. Felly, gwrandwch ar beth mae'ch athrawon chi eisiau chi wneud o ran rhannu hwnna. Lle lawrlwytho neu rhannu dolen gweld yn unig lan i chi. Right! Dewch i ni gael mynd mlaen te i'r ail weithgaredd ble ni'n mynd i fod yn creu ffeithlyn am gysawd yr haul. Right, nawr, cyn bod fi'n neud hwnna, gewch chi jyst cymryd eiliad i'ch atgoffa chi. Os ych chi'n postio rhywbeth ar y cyfryngau cymdeithasol athrawon, bod chi wedi bod yn cymryd rhan yn y gweithgareddau diwrnod y gofod, yna, please tagiwch fi mewn fel bod fi'n gallu gweld gwaith eich disgyblion chi. Fi'n joio gweld lluniau a fideos weithiau eich disgyblion chi pan ych chi'n postio nhw ar y cyfryngau cymdeithasol, ond dwi ddim yn gallu gweld nhw os nag ych chi'n tagio fi mewn, sa'n gallu gweld nhw. Felly tagiwch fi mewn at Ysgol Digidol neu at Meredydd J neu at Meredydd Jones, dwi ar bob un o'r platfformau gyda un o'r enwau na. Hefyd, os chi'n tagio at Adobe for Edu, mae tîm America Adobe yn gweld beth ych chi'n creu hefyd yn yr iaith Gymraeg, sef yr iaith orau yn y byd. Cofiwch i archebu lle ar yr sesiynau sydd i ddod athrawon. Wythnos nesaf mae'n wythnos diwrnod buddigoliaeth yn Ewrop, VE Day, felly mae yna sesiwn arbennig ar gyfer hwnna. Yna mae dyn ni sesiwn arbennig ar gyfer pontio. Mae hwn i gyd i wneud â dechrau felly pontio i ysgol newydd, neu rhoi cyngor i blant iau sy'n mynd i ddechrau yn eich ysgol chi, neu hyd yn oed cyngor i blant iau sydd yn symud i fyny o ddosbarth arall i'ch dosbarth chi. Felly pontio i flwyddyn ysgol newydd, yna beth yw'r thema yr wythnos ganlynol. A wedyn yr wythnos ar ôl hynny, i ni mynd tuag at wythnos deallusrwydd artificial, AI Week, a hefyd diwrnod rhifedd, diwrnod cenedlaethol rhifedd. Mae'r ddwy sesiwn ar yr un wythnos diwrnod ar ôl ei gilydd. Felly, newch yn siŵr bod chi'n cofrestru athrawon gan fynd i arweinwyr.express.cymru. Mae'n bwysig bod ni'n cofrestru oherwydd bod ni'n gallu profi bod angen i ni gadw sesiynau cyfrwng Cymraeg yma i fynd am byth bythoedd. Ac ar hyn o bryd, mae digon o bobl yn troi lan iddyn nhw, a dyw hwnna ddim yn broblem o gwbl. Right, iawn de, dewch i ni gael mynd mlaen i'r ail weithgaredd. Dyna'r sgrin lan, Jones. Ddim a fe. Cofi, right, sgrin. Felly, be ni'n gwneud yw creu ffeithlyn
ar gyfer cysawd yr haul. Cysawd yr haul y solar system, sef wrth gwrs yr haul a'r planedau sydd yn cylchdroi o amgylch yr haul, a ni wrth gwrs yn byw ar y ddeiar, sef un o'r planedau hynny. Mae yna 8 planed yn cylchdroi yr haul, yng nghysawd yr haul, a'r y ddeiar ni yw'r trydydd agosaf i'r haul. Felly mae yna wybodaeth i chi fan hyn, ac os licech chi wneud hwn eto, rhywbryd eto, ddim wneud ar y wers fyw, mae yna wers fideo hefyd fan hyn, mae ar YouTube, sianel YouTube yr Ysgol Digidol hefyd, os ych chi ddim yn gallu dod o hyd iddo fe, sy'n mynd dros hwn eto. Iawn? Felly bydde ddim angen i chi ddod nôl at yr ail wylio'r wers fyw, mae'r wers yma i gael fel tutorial. Right. Dewch i ni gael cychwyn arni de. Dwi ar ben gyda'r fideo, felly dwi'n mynd i glicio ar eicon Adobe Express, corn on top ochr chwith. A fi nôl ar dudalen cartref Express. Nawr, be dwi eisiau gwneud yw dechrau gyda phrosiect llorweddol, iawn, tirlun. Felly, dwi ddim yn mynd i ddefnyddio un o'r botymau mawr yma, dwi'n mynd i glicio ar y smotyn gyda'r arwydd plus yna fe, yr smotyn dechrau arni. Okay. Clic fyna, a dwi'n mynd i ddewis ar draws. Chi'n gweld fan hyn, 16 wrth 9, ar draws. Clic ar hwnna te, a dyma ni. O, nawr te, weithiau mae Express yn gwneud hwn, mae fel sef yn llwytho fe mewn rhyw ffordd ryfedd. Felly, os ydych chi'n cael yna'n digwydd, na gyd sy'n eisiau chi'n gwneud yw ail-lwytho'r dudalen. Nawr, pobl yn iawn nawr. Right, nawr te, dim fideo ni'n creu tro hyn, ni'n creu ffeithlyd, fel rhyw fath o poster, rhoi gwybodaeth. Felly, dwi ddim yn mynd i chwilio fideos tro yma. Right, dwi eisiau cefndir i'r dudalen. Felly, y cefndir dwi eisiau yw just cefndir y gofod. Felly, dwi'n mynd i fynd i'r elfennau ar y chwith. Elfennau ar y chwith. A dwi'n mynd i fynd i'r top i'r cefndiroedd. Cefndiroedd fan hyn. A dwi'n mynd i chwilio mewn yna am space. Dyma ni. Alright. A dwi just y moyn rhywbeth, dwi ddim yn moyn rhywbeth sy'n cymryd dim hwnna. Dwi'n moyn just dim byd prysur, just rhywbeth gall weithio yn neis fel cefndir i'r dyluniad. Felly dim byd sy'n cymryd gormod o sylw. Mae rai yma yn mynd i fod yn, rhywbeth fel hyn yn mynd i fod yn gret. Iawn? Jyst bod ni'n gweld rhyw ser yn y pellter. Mae hwnna'n neis yn dweud gyda'r cymylau nwy yna. Mae hwnna'n gweithio neis, fel yna hwnna hefyd. Hwnna'n neis. Ond dim rhywbeth sydd yn rhy brysur. Iawn, dim byd sydd nid hwnna'n sicr. Right, beth a i am de? Wel, fi yn licor un yma gyda'r lliwiau yma, felly na i fynd am hwnna. Yeah, great. Right. Dewch i ni gael, mae eisiau ni ddechrau bant gyda canolbwynt cysawd yr haul. Canolbwynt y solar system, wrth gwrs, yw yr haul ei hun. Felly, dewch i ni gael mynd i'r cyfryngau, ar y chwith, cyfryngau, a dwi'n mynd i chwilio lluniau, a dwi'n mynd i chwilio mewn fan hyn am sun. Iawn, nawr. A dwi eisiau just hun o'r haul allan yn y gofod. Rhywbeth fel yna yn iawn yn dweud. Dwi eisiau bod e'n edrych fel pêl o dan. Falle na i roi sun space. Yn hytrach na gweld, chymod, dyma ni, yn hytrach na gweld lluniau o'r haul o'r ddeiar, licen ni bod ni'n gweld hi fel pêl o dan yn yr gofod. Felly, falle bod jyst rhoi sun space yn well. Right, a fi'n sicr y moyn bod yn edrych fel bod yn wenfflam ar dan. Cwpl o opsiynau wedi bod. Ie, let's sgrolio lan de. Beth am sun in space? Sun in space. Ie, sa'n cael dim byd newydd fyna. Fi'n meddwl falle taw, hwnna yw'r fersiwn gorau te, hwn dwi'n meddwl. Hwn yr un sy'n planedau arall mewn golwg. Ok, na ddod mewn hwnna. Right, nawr,
Dwi just yn moyn yr hael ei hun. Iawn, just yr hael ei hun. Felly, beth cyntaf fi'n gwneud yw tocio yr planedau yma i ffwrdd. Clic arno fe, a welwch chi ar yr ymyl yr ddolen tocio fan hyn. Lle glicio ar hwnna, llusgo fe draw, a mae'n just fel torri fe i ffwrdd. Mae'n torri hwnna i ffwrdd. A allai dorri hwn i ffwrdd hefyd. Torri hwn i ffwrdd. A ni. A torri'r gwaelod i ffwrdd. Great. Right. Felly just yr hael mewn sgwaren ar ben ei hun. Ond beth dwi'n mynd i wneud nawr yw cael gwared ar y cefndir. Wel, chi'n gwybod fel i'n neud na. Chi'n ni glicio ar tynnu'r cefndir. A mwyn am ni cael gwared ar y gofod D yna. O, diar mi. Ha! Right, wel. Chi'n gwybod beth fi newydd wneud yw tynnu'r cefndir ar y cefndir. Sy'n rhywbeth dwl iawn i wneud. Right, fi'n mynd i clicio dad wneud. Right, neud siŵr bod fi wedi clicio ar hun y gofod a tynnu'r cefndir. O, diar annwyl. Nawr te. Hwna'n rhyfedd, yn rhywbeth. Na fe, gret. Felly mae wedi tynnu'r sgwar na i ffwrdd. A nawr mae da fi just yr hael, sy'n edrych yn gret. Right, nawr fe. Mae'r hael yn enfawr i gymaru a maint y planedau, yn enwedig ni y fan hyn ar y ddaear. Felly, dwi'n mynd i wneud hwnna fawr, a jyst mynd i symud e draw i ymyl yr papur, fel hyn. Iawn? Allech chi fynd hyd yn oed yn fwy ysgwyn, yn enfawr, rhywbeth fel yna. Jyst i ddangos maint yr hael. Fel yna. Nawr, dyw graddfa'r lluniau yma ddim yn fod yn gywir, dyn ni, iawn, ond mae'n dda i ddangos bod yr hael yn enfawr. Right, wel nawr, mae eisiau ni wneud y beder blaned agosaf i'r hael. Nawr, mae'r 4 planed agosaf i'r hael, a ni'n un ohonyn nhw, yn cael ei galw yn y planedau creigiog. Oherwydd bod nhw i gyd wedi cael ei gwneud allan o gerrig a metelau, iawn? A dyna beth yw Mercher, Gwener, y Ddeiar a Mawrth. Iawn? Mercher, Gwener, y Ddeiar a Mawrth. Yn y drefn hynna. A yn Saesneg, wrth gwrs, enwau'r planedau yna yw Mercury, Venus, Earth a Mars. Right. A fi wedi cynnwys rai Saesneg mewn yna fel bod chi'n gallu chwilio amdanyn. Right. Wel, dewch i ni gael dod mewn ar reina. Felly, dwi'n mynd i roi mewn yn hyn. Dewch i ni gael dechrau gyda'n planet ni. Planet Earth. Iawn, a dwi just moyn hun o'r ddeiar, a mae llwyth ohonyn nhw i gael. Iawn, nawr, fi just yn gweud, nawr, weithiau, wneith y ddangos planedau sydd ddim y ddeiar, dim y ddeiar yw hwnna, dda ni'n dweud o Mawrth yw hwnna, iawn. Felly, ar gyfer y ddeiar, mae'n amlwg beth yw'r ddeiar, ni'n gwybod beth mae'r ddeiar yn edrych fel. Achos bod yna ddŵr, a ni'n gweld y cymylau, a ni'n gweld y tir hefyd, felly. Chi moyn gweld y ddeiar gyfan, dwi'n na ddim, achos mae hwnna'n tocio gwaelod, ni moyn bod e'n edrych fel pel. Fi'n licio'r un na. Mae'r ffaith bod hwnna'n tywyllu fyna ddim yn broblem, achos dwi'n mynd i dynnu'r cefndir beth bynnag, a mae'r cefndir dy fi yn eitha tywyll, felly dyle hwnna fod yn iawn. Dwi'n chi gael trial. Mewn o fe, clic ar y llun, tynnu'r cefndir, a pan fi'n lleihau hwnna lawr, na fe, hwnna yn edrych yn iawn. Right, a fi'n neud reit ar linell ganol fyna. Na fe, a cofiwch bod yna 4 planed yn ni ffito fan hyn. Felly 1, 2, 3, 4. Ar ddeiar, o'r 4 planed sydd agosaf i'r hael, y 4 cyntaf, y planedau creigiog, y ddeiar yw'r y mwyaf. Iawn? Y ddeiar yw y mwyaf. Right. Fi'n credu bod eisiau'r cefndir i fod ychydig yn dywyllach arna i. Mae'n falle gyda chi wedi dewis sy'n ddigon tywyll, ond dwi yn mynd i glicio ar y cefndir, a dwi yn mynd i ddewis addasu, a dwi yn mynd i just dod lawr ar disgleirdeb. Ychydig. Na ni, rhywbeth fel yna. Bod y planedau i weld yn fwy amlwg. Ie. Iawn, chi'n gweld gwahaniaeth? Credu oedd y lliwiau yna bach yn rhy gryf, dwi'n meddwl. Na fe, mae hwnna'n well. Right. Wel,
beth sydd eisiau fynd nesaf yw dod mewn ar planedau eraill. Felly, yr un nesaf draw wrthyn ni yw'r blaned Mawrth, Mars. Felly, dewch ni gael chwilio am planet Mars. A mae Mawrth yn, chymod, yn enwog am fod yn goch. Yn cael ei alw the red planet. Felly, un o'r ein nhw'n gret. Hwna felly. Mewn o fe. A tynnu'r cefndir. Nawr o fe. Right, nawr mae y blaned Mawrth yn llai na'r ddeiar. Tua 3 chwarter o lle. Tia. Bydwch y gryno gormod o'na i, ond tia. Right, ia. Wedyn, nes o draw y ffordd arall yw Gwener, y Venus. Felly na i fynd i'r cyfryngau a dwi'n chwilio am planet Venus. Nawr, dwi ddim yn meddwl mae lluniau o Gwener yw bob un o'r ein. Allwch chi wirio, os dwi'n dod mewn o hwnna, nawr dim Gwener yw hwnna, dwi'n meddwl mae iau yw hwnna. Allwch chi clicio gwybodaeth am y ffynhonnell, Sadwrn yw hwnna, chi weld? Sadwrn yw hwnna. Saturn planet rotating in outer space. Right. Felly, allwch chi ddod mewn o nhw, ond chi'n mynd i gorfod defnyddio lluniau sydd ddim yn rhai cywir, iawn? Ond beth sy'n bwysig yw bod ni'n tynnu'r cefndir, hynny, a jyst o lawr ar maint i ti ar maint. Nawr, Gwener yw'r agosaf mewn maint i'r ddeiar. Iawn? Felly na i fynd, a chi'n gweld y llunellau pink yn helpu fi osod rhain y llefydd cywir. Ond mae Gwener hefyd gyda rhyw liw chydig yn goch iddo fe. Felly dwi yn mynd i roi effaith lliwio ar hwnna. O, sori, na, arlliw. Dim lliwio, arlliw. A nawr allai ddewis lliw. Rhyw fath o binc. Na fe, fel na, perffaith. A nawr dwi ddim yn edrych fel planet Sadwrn rhagor. Iawn? Na fe, gret. A wedyn, Mercher sy'n nesaf, Mercury. Felly planet Mercury. Iawn, a ie, nawr fi'n meddwl mae'r... Sa'n siŵr, mae'r lleiad yw hwnna. Dych chi'n gweld, 3 dot. Na, Mercher yw i. Ffain, iawn. Ond, mewn gwirionedd, dwi ddim yn bwysig, achos bod ni'n tynnu'r cefndir, allech chi ailywio, felly y lliw sy'n bwysig, mae'r blaned Mercher yn fwy llwydaidd, a mae tipyn yn llai na planed Mawrth hyd yn oed. Iawn? Felly, rhywbeth fel na. Right. Nawr, allech chi hefyd ychwanegu'r lleiad mewn. Allech chi roi moon mewn. A dangos pa mor fach yw'r lleiad i gymaru â'r planedau. Achos mae'r lleiad yn fach i gymaru â'r planedau. A mae e just... Na fe, rhywbeth fel yna. Ar bwys ein byd ni. Right. Felly dyna'r 4 cyntaf. A fi yn mynd i ychwanegu label nawr te. Testyn, ychwanegu chi'ch testyn. A rhain yw y planedau creigiog. Y planedau creigiog. Newid y testyn fod yn wyn. Dewis ffont addas o'r ffontiau'r gymhelliad lan fan hyn. A wedyn falle na i roi hwnna lawr fan hyn. Planedau creigiog. A chymod beth falle na i wthio fe i 2 linell. Rhywbeth fel na. Ie, fel na. Lle ganoli'r testyn, chwel? Canoli, alunio fe. Ie, canoli dwi'n meddwl. Right, a mae hefyd yn bwysig i enwi'r planedau, yn dwi? Felly, dewch i ni gael ychwanegu testyn eto. Testyn, ychwanegu chi'ch testyn, newid testyn fod yn wyn, a yr un cyntaf yw Mercher.
Iawn, a nawr allai gylch droi hwnna. A dwi'n ni roi fe uwch ben y blaned mercher. Dyblygu, 3 dot, dyblygu. A'r un nesaf yw Gwener. Symud e iddi le. 3 dot, dyblygu. Nesaf yw yn cartref ni, y ddeiar. A wedyn Mawrth. 3 dot, dyblygu. Mawrth. Right, cool. Felly dyna'r 4 cyntaf o blanedau Cyswllt yr Haul wedi wneud. Nawr, ar gyfer y 4 nesaf, mae'r broses yn fwy cyflym, iawn? A ni'n mynd i fod munud neu 2 ychwanegol, nawr fi'n gwybod bod ni wedi cyrraedd amser, ni'n munud neu 2 ychwanegol. Achos beth fi'n mynd i wneud nawr yw ychwanegu tudalen. Nawr y gwaelod, ychwanegu tudalen, a beth dwi eisiau yw, chymod beth, dwi eisiau dyblygu fe. Felly, dewch i ni gael clicio ar y 3 dot fan hyn, a dyblygu yn hytrach na ychwanegu tudalen. Felly 3 dot, dyblygu. A dyma ni, dyma'n ail dudalen ni. Dudalen 1, dudalen 2. Nawr, dudalen 2, os dim eisiau'r hael, chi bant y ti. A does dim angen yr planedau, chi bant yn nhw. Delay, os dim eisiau'r lleiad. A beth i ni moyn nawr yw yr 4 planed nesaf. Mae'n rhaid tipyn yn fwy. Y 2 nesaf yw'r cewri nwy. Y cewri nwy. Cewri nwy. Sef planedau enfawr cewri sydd wedi gwneud allan o nwyon, gas, the gas giants. A wedyn y 2 olaf yw'r cewri ia. Felly niwn ni ddyblygu hwn, 3 dot, dyblygu. Yn zoom off ar hwn. Di ar annwyl. Waw. Ate. A cewri ia yw'r rai olaf. Dyma ni, y cewri ia. Right, wel pwy stan ni de? Pwy yw'r beth yw'r planedau yma? Wel, cewri nwy yw Iau a Sadwrn, Jupiter a Saturn. Felly, dewch i ni gael chwilio ten syml iawn, cyfryngau, lluniau, planet, Jupiter. A to, chymod, bydde unrhyw blaned yn iawn fan hyn, llun unrhyw blaned yn iawn. Yr unig un mae eisiau ni fod yn ofalus iawn ohono fe yw Sadwrn, achos wrth gwrs mae da Sadwrn yn enwog iawn y cylchoedd na, yn y cylchoedd na da Sadwrn. A Iau, Jupiter, yw y blaned fwyaf yn Nghysawd yr Haul. Felly, ni'n gwneud siŵr bod hwnna'n fawr fyna. Newid yr enw, Iau. Wedyn, a rhoi'r label yn ei le. Right, nôl yn ni, cyfryngau, planet Saturn, a ni moyn gweld y cylchoedd, y rings, y cylchoedd. Mae yna un na, does e? Cofio fan hyn. Right, ydych chi'n cael trial tynnu hwn, tynnu'r cefndir. Gwych, o'n i'n ofyn i bod e'n mynd i gael gwared ar y cylchoedd hefyd. Right, nawr, mae Sadwrn yn fwy na yna. Dewch i ni gael mynd yn fwy. Right. Dyn nhw ddim mor agos yn at gilydd. Felly bod eisiau fi fynd â Iau lawr ychydig. Ie, na fe. I gael wneud lle yn yna'n. Iau, Sadwrn. Ac yna mae dyn ni y cewr ia, sef Uranus a Neifion. A mae rhain yn llai to na Iau a Sadwrn. Felly, chi moyn trio cael Iau a Sadwrn i fod y mwyaf, wedyn Uranus a Neifion. Right, cyfryngau, ni just y ben, planet Uranus. Yeah. Trin ni fe, tynnu'r cefndir. A wedyn, Neifion wedyn, yn fwy glas eto. Chi'n mynd yna cyfryngau, lluniau, planet, Neptune. Dyma ni, mwy glas eto, perffaith.
Tynnu'r cefndir. Ie, a o ran maint, maen nhw'n debyg mewn maint. Maen nhw'n debyg mewn maint, ond mae neifion ychydig yn llai na Uranus. Felly, a chymod beth, fi'n credu bod eisiau fi wneud nhw llai to mewn cymhariaeth â Iau a Sadwrn. Mae Iau a Sadwrn tipyn yn fwy na Uranus a neifion. Felly, lawr ar hwnna ty bach. Na fe, a hwn lawr to. Na ni. Newid y label. Uranus. Neifion. Right, nawr. Dyna ni wedi gorffen ein ffeithlyn am cysyrhael. Nawr, beth yw'ch chi'n neud wedyn ar rannu hwnna? Llech chi wrth gwrs argraffu hwnna, a fel dwy dudalen, iawn, rhoi nhw dros nesaf ei gilydd, yn edrych yn gret dros nesaf ei gilydd. Neu wrth gwrs, os ych chi yn rannu fe fel dolen gweld yn unig, i chi, ydych chi'n gallu gweld hwnna nawr? Gweld fan hyn nawr. Na, ni'n greu yna le. Dyma ni, mae pwy sy'n mynd i fod yn edrych arno fe yn gallu clicio nôl ymlaen drwy'ch ffeithlyn chi. A dyna'r ffordd gorau fydden ni'n dweud o gyflwyno fe, yw i gyhoeddi fe fel dolen gweld yn unig, a wedyn bydd eich ymwelwyr i'ch tudalen chi'n gallu clicio trwyddo a gweld eich ffeithlyn chi ar y planedau creigiog, cewri nwy a'r cewri ia sydd yn gwneud cysawd yr haul. Right! Thrawon, fi wedi mynd 6 munud droso, felly fi'n ymddiheurio fawr iawn. Mae hwnna yn amseru gwael iawn ar wers, a fi'n gwybod na. Felly, sori am na, ond na ni, ethon ni mewn yn ddofn ar y weithgaredd fideo heddi, a chi'n mae yn sgil pwysig i ddysgu, felly dyna ni wedi mynd chydig drosto, ymddeiriadau. Ond diolch enfawr i chi am ddod, gobeithio bod chi wedi mwynhau. Byddai ni yn dwlu gweld enghreifftiau o'ch gwaith chi, felly os ych chi'n postio rhywbeth, neu thrawn os ych chi'n rannu fe gyda fi, croeso i chi e-bostio unrhyw enghreifftiau o waith i chi'n meddwl sydd yn hyfryd ma'ch disgyblion chi wedi gwneud. Fi'n dwlu gweld e ac yn joio rannu fe gyda gweddill tîm Adobe hefyd. Cofiwch i archebu lle nawr, cofiwch gyfrestru ar gyfer y sesiynau sydd i ddod, sgwelwch yn dda. Os oes diddordeb ydych chi ddod, gyfrestrwch yn gynnar, wneud siŵr bod ni yn gallu bwrw ymlaen gyda'r sesiynau. Right, diolch am ddod, welai chi to, croeso nôl, joiwch yr hael heddi, welai chi wrthos nesaf ar gyfer diwrnod buddigoliaeth yn Ewrop. Ond am nawr, hwyl fawr a diolch to.